Wpla. Wpla. 22. Pwynt. Aroswch. 92. Goes by and I'm staring at my watch again and I dig deep this time for something greater than I've ever been. Life through ancient wineskins and I was blind, but now I see this New Year's Eve. Something must change me inside. I'm crooked and misguided and tired of being tired. This New Year's Eve, I'm waiting for tomorrow. My heart is on my sleeve, and yes, I still believe in you. Rydw i'n chwilio am y gair stern, stern, stern. Diolch. Five Iron Frenzy o'r album The End Is Near, neu Here, a um, chan o'n New Year's Eve. Random wrth gwrs, ond um, hyfryd clywed yr alaw na gyda'r trwmped. Oedd e mor dda, dwi eisiau ei chlywed hi eto. So dyma ni'n mynd i chwilio amdano fe. Tra bod fi'n chwilio am y gair sterner, llymach falle, llymach. Wrth siarad, chi'n gweld, rwy'n gallu gwneud cysylltiad am ngwybodaeth blaenorol wrth siarad, yn lle oedi a aros mewn tywyllwch a thawelwch. Dwi'n glywed hwnna eto, falle fe gewn ni hon fel thema wpla. Hyfryd. Reit, dwi wedi bod yn gwrando ar uh, ddarlleniadau a ddoe oedd Medi yr Ail, a darlleniad Medi'r Ail oedd Salm 105, ie. Yeah. Hefyd, Eseia 1, so gymeres i hwnna fel rhyw arwydd mod i'n gorfod ymrafael â llyfr, y llyfr hwn, mae wedi bod ar y silff ers amser maith, a dwi wedi llythyr ddarllen e, ond croeso i'w pla, lle da ni'n mynd i fynd i'r... Get the microphone, Bobs. Da ni'n mynd i fynd dan yr wyneb, da ni'n mynd i grafu'r wyneb. A rydyn ni'n mynd i uh, ddarllen, a dwi'n mynd i rannu. Byddwn ni ddim, fyddai'n darllen, yn, nid ar y rhaglen, ond byddai'n gallu rhannu ac adrodd nôl yr hyn dwi'n ei gasglu. A dwi hyd yn oed wedi bod mor hi a rhoi Isaiah ar y top. fan'na i'r llyfr. Nid fy llyfr i yw hwn, ond rydw i wedi ei gymryd e, oherwydd doedd neb arall eisiau fe. Nid fi yw'r athro gorau erioed, gadewch i fi sicrhau hynny i chi. Helo. Chi'n oce? Okay? So, hefyd, darllenes i, yn ei glywes i yn hytrach, uh, 105 adnodau 11 i 23. So newn ni gario mlaen efo hwnna ar ddechrau rhaglen, jyst er mwyn i ni sefydlu a phriodoli ein lle cymwys addas. So, Duw sy'n cadw ei ddewid, Dyma ni. Pam, pan nad oedd cenedl Israel ond bechan ac ar daith, o wlad i wlad, ni chafodd neb ei, ei darostwng chwaith. Ceryddodd ef frenhinoedd a'i siarsio, peidiwch chwi a chyffwrdd am heneiniog, nac am proffwydi i. Gwyn ap Gwilym sydd wedi rhoi rhain at ei gilydd i'w canu. Cyn anfon newyn, trefnu i'w bwydo hwy a wnaeth, pan yrrodd ei brawd Joseph o'i blaen i'r Aifft yn gaeth. Fe roed ei draed mewn cyffion a'i wddw, wddf mewn cadwyn gref, nes profodd gair yr Arglwydd mai gwir ei eiriau ef. Ac un arall, yr arglwydd a anfonodd y brenin i'w ryddhau. A'i wneud yn llywodraethwr y deyrnas i'w chryfhau, a dysgu i'w henuriaid ddoethineb yn eu gwaith, ac yna daeth plant Israel i grwydro yn nhir yr Aifft. So dwi ddim yn fodlon jyst yn darllen hwnna. A dysgu i'w henuriaid ddoethineb yn eu gwaith, ac yna daeth plant Israel i grwydro yn nhir yr Aifft. Roswch am eiliad, dwi eisiau rhyw gyfarwyddyd fan hyn, a'r lle gore am hynny yw Mister Spurgeon a'i drysorfa Dafydd. Mae hwnna tu ôl i fi rhywle. O, a fel arfer, nid wyf yn gallu rhoi fy mis arno fe. Er syndod mawr y byd, does bosib bod e ddim o dan y clustogau. Dyw e ddim dan y clustogau, na di? Dyle fe fod wrth law. Mae'n bolisi Wpla i gael pethau wrth law, nid dan glustogau. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. Come on. Oh. Reit, dwi'n mynd i ffeindio fe tra gewn ni gan. A dwi wedi addo fy hunan, dwi ddim yn mynd i wneud unrhyw beth dodgy fel, nid dodgy, ond ie, yeah, dodgy. Dwi ddim yn mynd i wneud, beth am gael dodgy? Y gan orau erioed ar B-side gan Dodgy. Na te, lle roddes i hwnna? A! Ydy yma? Ydy mae yma! Gwych! Na te, dyma gasgliad Dodgy fi, reit? Sgynna i ddim cloriau o gwbl. In a room, no thanks. The Collection. Ydy ar y Collection? I'm siŵr. Big Brown Moon. Oedd e ar B-side. Am ryw reswm mae China Crisis yma, heb glawr. Dodgy. Ydy hwn... Ai, dyma fe? Na, ge. Oh, mae fe! Na, doedd e ddim ar album. So, doedd nid ar yr album cynta. O, oh, boys bach, allem credu. Does gen i ddim Dodgy, Big Brown Moon i rannu gyda chi. O, oh, am gan yw honna. Please don't say I'm sick in the mind. Passion faded years ago and please don't mention sanity. Gadewch ni weld os di dodgy Big Brown Moon ar hwn. Ewn ni'n gyflym iawn trwy fe a'i chwilio am Spurgeon er mwyn cael myfyrio ar gan, Salm 105. Gadewch ni weld. Hwn yw e? Gadewch i ni weld. Newn ni chwarae hon i chi, mon yn dda hefyd. Never again shall we be apart. I can take so much, but it's so hard to stop. I remember years ago, this wonderful world went so slow. Never again shall we be apart. No. Hope's for the hopeless, strength for for the lovely. Di hwnna ddim yn digon da i'w pla, sorry. Hynny yw, uh, mae'n gan oddi ar yr album cynta. Lle ath Spurgeon? Oh, dear, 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 dear. Mae hwn, mae hwn hurt. Hurt. Ah! Ath e fyna? Oh, mae'n ddrwg gen i. Dwi'n yn ymddiheurio. Dwi'n ymddiheurio unrhyw un sy'n gwylio. Oes na rhywun yn gwylio? Right. Um, right, mae eisiau ni gael can gymwys ar gyfer y chwilio. Gair y diwrnod cymwys. Rwy'n anghymwys, mae'n amlwg. Mm. Um, Reit, wthio hwnna nôl. Dyn nhw fyna? Na, dyw e ddim fyna. Reit, dwi'n ymddiheurio am yr, yr, yr agoriad siomedig iawn. Mae'r bag yma yn wag. Does dim byd yn y bag. Reit, ymlacia Huw, come on. Ymlacia a gadewch i ni feddwl yn glir. Mae eisiau ni gael can. Gewn ni gan. Dwi'm yn hapus efo'r gan gyntaf na, oddi ar The Collection gan Dodgy, so nawn ni edrych ar rif 2. Rhy llawen. Rhy llawen. My grandma in the show tune late last summer's evening sun. Shadow of your former self when you were great and proud and strong. The hills they stretch so far beyond whatever you could ever hope to see. Here is where your glory lies beneath these fields of apathy and greed. How can I trust you when your vows are broken beneath my feet 1,000 times before? How can I love you when your leaves are always brown? They fall around me without shame. My granddad in the show tree late last summer's evening sun. You took the pea out of my pride. I've been taken for a ride. Will you grow forever till your leaves can mingle with the furthest stars? And millions come from miles around to shelter underneath your holy arms. How can I trust you when a thousand broken beneath my feet 1,000 times before? How can I love you when Wel, um, dwi yn ymddiheurio. Dwi'n yn ymddiheurio. Dwi'n siomedig iawn efo fi fy hunan. Be sy'n bod arno fi? Tryso, The Treasury of Daily Treasure yw enw'r llyfr, okay? A mae yn drysor. So, mae rhaid i fi gael esboniad pellach o gant salm a phump. A dwi ddim yn mynd i stopio chwilio amdano fe nes bod fi'n ffeindio fe ac yn gallu darllen be mae Spurgeon yn deud amdano fe. Dyna yw nod y rhaglen heddi. Falle mai dyna yw nod y rhaglen heddi. Mae Harvey wedi mynd at y milfeddyg. Mae wedi dechrau bita. Diolch byth. Diolch byth mae wedi dechrau bita. Roedd yna ddathlu mawr. Y broblem nawr yw, Mae wedi dechrau bita gwahanol bethau. A fydd e'n teimlo, dyma fy nghyfle. Gwesty pump seren fydd hwn o hyn ymlaen. Right, yn anffodus, da ni'n mynd i gario ymlaen gyda chan arall, dyna oedd Dodgy. Mae rhaid fi ddeud, does dim byd gwell na Big Brown Moon. A yn anffodus, tysa fi'n cael ei chwarae, fyswn i'n siŵr o fod yn dechrau crio. Sy'n beth da bod fi ddim yn cael ei chlywed hi nawr. So, ewn ni at... dwi'n meddwl bod e'n bwysig bod ni'n gwrando ar fwy o fenywod yn canu, gan mai dyna yw hinsawdd ein cymdeithas ar hyn o bryd. Felly, da ni'n mynd i ddewis rhywbeth heb edrych o'r silff cloriau cardfwrdd benywaidd. Dyma fe. A dyna ni. Be di enw hon? Mavis. Mavis Staples. Well, well, well. Hello, Mavis. How you doing, love? You all right? Let's go random. Sa i wedi gwrando ar hon rhyw lawer. One True Vine yw enw'r album. It's Woody Guthrie. Sow good seeds, everybody. Sow the seeds, everybody. On the mountain, down in the valley. You're gonna reap just what you sow. So by walking, so by talking, so by everything you do. Don't mind no one, keep on sowing. You're gonna reap just what you sow. Sow good seeds, sow good seeds, everybody, everybody. Sow good seeds, sow good seeds, everybody, everybody. On the mountain, in the valley, you're gonna reap just what you sow. Hark the voice of Jesus calling, Jesus calling. Who will come and wake the dead? Tools of mercy, harvest waiting. Here am I, oh Lord, send me. They'll talk about, they'll talk about you. They'll vilify you. Call you everything, call you everything except the child of God. They don't grant them no mind what they're saying. What they're saying, they're gonna read, they're gonna read just what they sow, what they sow. So good seed, so good seed. Everybody, so good seed, so good seed. Everybody, on the mountain. Thank you. Thank you, Mavis. Rwyt ti wedi sbarduno angen i gyfathrebu'n effeithlon. So Good Seeds, random o track 7 o'r album One True Vine. Hang on, hew. Lle mae'r clawr? Na ni. Chi, fyna. Fel dych chi'n gweld, dwi wedi llacio fy mholisi o chwarae caneuon cyfan, neu fwy na deg eiliad, ar uh, rhaglen. Nid rhaglen yw i, ond rhyw ddarllediad. Dwi'n meithrin cywair mae rhaglen yw hi er mwyn cael adloniant. I fi fy hunan ac i bawb arall. Daily Treasure. Sgwn i pa ddyddiad, yn bydde fe'n freaky tasa hwn yn Fedi y trydydd nawr. Mai 21? Na. Medi y trydydd yw, yn Spurgeon, Daily Treasure, yw Salm 102. So mae rhaid ni fynd ymlaen at, fyswn i'n dweud Medi 21. Na. Medi pump, Medi trydydd ar ddeg? Na. Medi deuddegfed. Ie, yep, dyna lle da ni. Nage. Medi'r unfed ar ddeg. Salm 105. 16 i 23. Jyst i chi gael gwybod. Dyna be fyddai'n ei ddarllen. Dwi wedi darllen e unwaith o'r blaen, oherwydd dwi wedi uwchliwio. Uwchliwio. Dros 20 mlynedd diwetha, neu 5 mlynedd. O, dyna arwydd y cad. Drychwch ar y dyddiad. Wel, wel, wel. Y dyddiad. Reit, y dyddiad heddiw, trydydd. So, da ni wythnos ar ei ôl i fan hyn. Neu, nid ar ei ôl i, wythnos yn gynnar. So, ydych chi'n fy nghlywed i? Ydych, ydych chi'n fy nghlywed i, a dwi'n mynd i ddarllen. Suggested further reading, Genesis 41, 37 i 46. Gadewch ni wneud hwnna yn gyflym, ife? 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 Oes Beibl yma? Rhaid fi chwilio am y Beibl nawr. Ah, mae hwnna wrth law. Ni. Genesis 41, 37 i 46. Genesis 41, 37. 37 i 46. Joseph yn reolwr yr Aifft. Bu'n, bu'r cyngor yn dderbyniol gan Pharo a'i holl weision. Sef, fel y bydd y bwyd yng nghadwy y wlad dros y saith mlynedd o newyn sydd i fod yng ngwlad yr Aifft, rhag i'r wlad gael ei difetha gan y newyn. So, good seeds. Dylent, adnod 35, dylent gasglu holl fwyd y blynyddoedd da sydd ar ddod. A thrwy awdurdod Pharo, dylent gasglu ŷd yn ymborth i'w gadw yn y dinasoedd. Fel y bydd y bwyd yng nghadw i'r wlad dros y saith mlynedd o newyn sydd i fod yng ngwlad yr Aifft, rhag i'r wlad gael ei difetha gan y newyn. Joseph yn rheolwr yr Aifft yw'r teitl y darn nesaf, sef y darn dan olwg. Bu'r cyngor yn dderbyniol gan Pharo a'i holl weision. A dywedodd Pharo wrth ei weision, A fedrwn ni gael gŵr arall fel hwn ag ysbryd Duw ynddo? Felly dywedodd Pharo wrth Joseph, Am i Dduw roi gwybod hyn oll i ti, nid oes neb mor ddeallus a doeth â thi. Ti fydd dros fy nhŷ, a bydd fy holl bobl yn ufudd i ti. Yr, yr orsedd yn unig am gwna i yn fwy na thi. Yna dywedodd Pharo wrth Joseph, Dyma fi wedi dy osod di'n ben ar holl wlad yr Aifft. A thynnodd ei fodrwy oddi ar ei law a'i gosod ar law Joseph. A gwisgo amdano ddillad o liain main a rhoi cadwyn aur am ei wddw. Oce, dewch ni drio cael. Dwi'n mynd i wneud y sgrin yma chydig yn fwy. Er mwyn i fi weld. Reit, hwnna fyna. Ydy hwnna'n mynd i ffitio? Gen i weld. Fyna. Ond dwi ddim fyna. Wel, falle bod e'n well bod fi ddim yna. 43. Parodd iddo deithio. Parodd iddo deithio. Chi'n methu gweld hwnna, nag ych? Hold on now. Wel, lle ni? Ni fan hyn. Ah, ydych. Parodd iddo deithio yn ei ail gerbyd, gyda rhai i weiddi o'i flaen, Plygwch lun! Felly gosododd Pharo ef dros holl wlad yr Aifft. A dywedodd Pharo wrth Joseph, Myfi yw Pharo, ond heb dy ganiatâd di, nid yw neb i godi na llaw na throed drwy holl wlad yr Aifft. Enwodd Pharo ef Safna, Safnath Panea, a rhoddodd yn wraig iddo Asnath, merch Potiffera offeiriad On. Yna, aeth Joseph allan yn bennaeth dros wlad yr Aifft. Okay, dyna darlleniad ychwanegol i ni yng nghanol 105, Psalm 105, fel can. Yr arglwydd a anfonodd y brenin i'w ryddhau a'i wneud yn llywodraethiwr y deyrnas, i'w chryfhau, a dysgu i'w henuriaid ddoethineb yn eu gwaith, ac yna daeth plant Israel i grwydro yn nhir yr Aifft. So mae hwnna'n rhoi cyd-destun cliriach i fi. Gadewch i ni wrando ar feddyliau Spurgeon, sef Mr. What's his name? Charles Spurgeon? Yep. Oedd yn byw yn y ddiwedd y bedwaredd ganrif ar bymtheg. Yn 1850 ymlaen, fel pregethwr. A dyma fe wedi sgrifennu am hwn, The Presence of God. Fyna. Okay. The presence of God remained with his chosen ones while they sojourned in Canaan. And it did not desert... Hold on. Dwi'n yn hapus. Dwi'n yn hapus bod chi'n methu gweld hwn. So, hold on. So, dwi'n mynd i wneud? Ni'n mynd i wneud hwn fel hyn. Ni. Okay. Right. Dwi'n well? Dim yn well. Good. The presence of God remained with his chosen ones while they sojourned in Canaan. And it did not desert them when they were called to go down into Egypt. Sef presenoldeb Duw. They did not go there of their own choice, but under divine direction. Cyfarwyddyd dwyfol. A, go ganlyniad, paratôdd yr arglwydd ei ffordd a ffynnon nhw o dan y tan oedd e'n gweld e'n briodol i arwain nhw i wlad yr addewid. Joseph was the advance guard and pioneer for the whole clan. His brethren sold him, but God sent him. Where the hand of the wicked is visible, God's hand may be invisibly at work. Mae hwnna'n neges bwysig i nawr, yn dydy? Ydy. Dwi'n mynd i ddarllen eto. Lle mae llaw y drygionus yn weladwy, mae llaw Duw yn anweladwy ar waith. Mae Mrs P yma. Ti'n iawn, ma? Oedd, oedd, er mwyn i ti gael defnyddio fe. Oedd, oedd. Dyw e ddim yn dderbyniol. Roswch, gewn ni gan. Right. Un o, un o fy hoff albums erioed yw hwn. Dewch ni chwarae can oddi arni. Random. Random. Ffwrdd â ni, dyma jellyfish. I dreamt about a tranquil Sunday drive, sensory lullaby. We trade the comics, cartoons, and magazines for pistons and gasoline. We see the road from the bedside, parked under the sunshine, and feel the warmth of the engine, so we climb inside and take it to the motorway. Watch the clouds turn into On to Russia. Past cathedrals filled with God's favorite guests. Dirty hands feel clean, undressed in their Sunday best. Tree-lined village, oh so heavenly. Cross a bridge of gold to landscapes of juniper. Only Eden is for millionaires. On to Russia. Rydych chi'n gwrando ar Oop La Bobi Hoke Do Baby. Mae'n fore Sadwrn, a newydd da yw bod y gath wedi dychwelyd. Ddim angen pethau difrifol, ond druan ag e, mae o wedi bod trwy llawer. Trwy lawer o boen. Meddyliol gan fwyaf. Mae ni gyd yn gallu uniaethu â hwnna. Ond dyna yr ardderchog Spilt Milk gan Jellyfish a'r gan On Russian Hills, dwi'n meddwl i fe, ie. On Russian Hill i fe, i fe, i fe, i fe. Chi gael hwnna fyna. Dyna ni lithro trwy'r stiwdio i weld beth oedd ar waith. Beth oedd ar waith yn y stiwdio yna. Nôl yn y flwyddyn 1993, efallai. Reit, ie, yeah, un o fy hoff albums erioed. Russian Hill yw enw'r gan yna. Fe? Neu falle ddim. Um, gaf fi weld. Naw. Yep, Russian Hill oedd hi. Yep. Good. Um, a dwi eisiau gorffen beth wnaethon ni fy nha, wrth gwrs, dwi ddim eisiau crwydro oddi ar hwnna, oherwydd mae'n ddiddorol. Ac yn angenrheidiol, felly Dydw i ddim chwaith eisiau colli'r CDs yma. Mae'r clawr yna, ond dydy'r ces ddim, so mae'n mynd ar ben y silff caneuon angen, CDs angenrheidiol. Mavis, nôl i dy le. Diolch. A fel arfer, gaich atgoffa chi, mae pob peth sydd yn digwydd ar y rhaglen yn gerddorol, fel arfer, yn um, ar hap a damwain. Ddim wedi dechrau darllen hwnna eto. Reit, lle da ni? Dwi wedi dod at Daily Treasure nôl. Mrs Pritchard yn hapus. Falch bod hi wedi mynd lawr. So mae hwnna'n beth gwych. Roedden ni ar Fedi yr unfed ar ddeg. Reit, so lle wnaethon ni? Wnaethon ni droi hwnna fel yna er mwyn i ni gael darllen ymlaen. Where the hand of the wicked is visible, God's hand may be invisibly at work. Boys, bach, mae hwnna'n... Ni'n trafod lot o bethau diddorol, yndyn ni? Yndyn ni? Pam fod na gymaint o flerwch fyna? Fyna. Pam bod hwnna mor fler? Dwi'm yn hapus. Mae hwnna bach yn well. Okay. Okay, lle ni? God's hand may be invisibly at work, overruling overruling their malice. Overruling their malice. Right. Overruling. Geiriadur Eirlys. Overrule. Over. Oversleep, cysgu'n hwyr. Overrate, gorbrisio, gorgyfrif. Overlook, esgeuluso, edrych dros, peidio â sylwi ar. Overhang, hongian dros, hongian uwchben. Neu dau, bygwth, boes bach. Dwi'n... I'm gonna overhang you, mate. Be, lle mae overrule, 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 overrule. Overhaul, dal, archwilio ac atgyweirio, atgyweirio, argyweirio. Overrule, come on, come on, come on. Overrate, overreach, override, overripe, overrule, goruwchreoli. Gwrthod. Goruwchreoli, wrth gwrs. Mor syml. Ond peth braf yw edrych yn y geiriadur. Un o fy hoff bethau bellach. Mae eisiau fi wneud llawer mwy ohono fe. So, his brethren, oh right, where were we? Joseph was the advance guard and pioneer for the whole clan. His brethren sold him, but God sent him. No one was more of a man or more fit to lead the van than Joseph. An interpreter of dreams was wanted, and his brethren had said of him, Look, the dreamer comes. Were we to send a man on such an errand, we should furnish him with money. Joseph goes as a pauper. We should clothe him with authority. Joseph goes as a slave. We should leave him with full liberty. Joseph is a bondman. Yet money would have been of little use when grain was so dear. Authority would have been irritating rather than influential with Pharaoh. And freedom might not have thrown Joseph into connection with Pharaoh's captain and his other servants. And so the knowledge of his skill in interpretation might not have reached the monarch's ear. God's way is the way. Our Lord's path to his mediatorial throne ran by the cross of Calvary. Our road to glory runs by the rivers of grief. Galar. Pharaoh overpowered, sorry, Pharaoh empowered Joseph to manage the storing of the 7 plenteous harvests and to disperse the provisions in the coming days of scarcity. All the treasures of Egypt were under his lock and key. Indeed, the granaries of the world were sealed or opened at his bidding. Thus was he in the best conceivable position for keeping alive the house of Israel, with whom the covenant was made. As our Lord was himself secured in Egypt from Herod's enmity, so ages before, the redeemed race found an equally available shelter in the hour of need. God has always a refuge for his saints, and if the whole earth could not afford them sanctuary, the Lord himself would be their dwelling place, and take them up to lie in his own bosom. We are always sure to be fed if all the world should starve. It is delightful to think of our greater Joseph ruling the nations for the good of his own household, and it becomes us to abide in quiet confidence in every political disaster, since Jesus is on the throne of providence, King of kings and Lord of lords, and will be so till this age ends. Meditation. Joseph was a type of Jesus Christ, who, as God, is possessor of heaven and earth, being the creator of them. John Gill dwedodd hwnna. So, mae hwnna yn arwain fi at y llyfr yma, sydd yn llyfr Eseia yn yr Hen Destament. Dwi heb ddarllen yn ddigon da, so mae rhaid i fi wneud. A mae e'n er syndod mawr i fi, mae'r awdur Phil Moore wedi cyflwyno'r llyfr trwy esbonio mae llyfr microcosm o'r holl Feibl yw Eseia. A mae e'n dweud, oherwydd bod yna, mae yna lyfr barn yn y 39 pennod cyntaf, a mae'r 27 pennod yn weddill yn lyfr o gysuron, neu o gysur. A dyna'r union faint o rifau sydd yn y Beibl. 39 a 27. 39 yn yr Hen Testament, 27 yn y Testament Newydd. Pethau fel yna ambell waith yn rhy gormod. Rhy gormod. Felly mi ranna i hwnna gyda chi tro nesa. Da ni'n mynd i, gan fod Mrs P wedi dychwelyd, dwi'n mynd i checo arni eto. Dwi'n mynd i gael can arall nawr. Be gewn ni? Be gewn? Rydych chi'n gwrando ar Wpla, Bobby Hawk Do Baby. A rydyn ni'n llwyddo er gweitha yr anghysondebau. Rydyn ni'n llwyddo i droedio'n ofalus ac yn bwyllog. Ie, yeah, pam ddim? Pam ddim? Pam ddim? Pam ddim? Pa gan gewn ni? Os na rhywbeth yn Gymraeg da ni? Na, gos, dim fel y cyfryw. Falle dylen ni gael y llall. Falle. Ie, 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 ie. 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 So, pa un gawn ni? Os na rhywbeth yn Gymraeg da ni? Na. Be na i? Felly, na i gymryd y ddau ddisg allan. A newn ni dewis ar hap heb sbio. O, mae top fy mhen ar goll. Peth da bydde rhai. Nid wyf ofn ymddangos yn foel. Okay, hwnna fyna, hwnna fyna, hwnna fyna. Sgynna clem pa un yw pryn nawr. So mewn a fe. O, oh, a ni wedi cael Outside In gan Cian Ciaran. Cian Ciaran, Ciaran, Cian... Come on, random hill, dim y gan gyntaf. Barod, 12. Gan ola. What's wrong with this baby? We should be falling in love. My feelings escalated. Strong. If I could get myself together, I think we could get it on. But I'm not reciprocating my feelings at all. With two hearts beating, will I ever feel as one? It's now or never. So come on, prove me wrong. Now I've got you, baby. I ain't never letting you go. Now I've got you, baby. I ain't never letting you go. Rydych chi yn gwrando ar Wpla Bobi Hog Doom. Mrs Pritchard a fi yn dymuno bob hwyl i chi. Dydyn ni ddim wedi gorffen. Dyna oedd Cian Ciran. Cian Ciran. Dwi'n mynd i ddeud e fel na, dwi ddim yn hollol sicr. Ffonio fi Cian os ti eisiau cwyno. Rhif yw Wpla ar Twitter, sef pam nag yw pobl yn gallu gweld y gwir yn glir. At Wpla, Wpla Bobi Octw, baby. So, dwi wedi sgrifennu ychydig o nodiadau yn Isaiah, a rydw i wedi gwisgo yn ffurfiol gan fy mod i'n meddwl fy mod i yn mynd lawr at y milfeddyg. Doeddwn i ddim eisiau edrych fel perchennog anghyfrifol o gath hynod. Mae'n colli lot o bwysau. Mae Harvey wedi colli lot o bwysau. Ond mae'n fine. A mae rhaid i ni ofalu amdano fe yn y 6 awr nesaf. Oh, dwi'n edrych ar CD mas o'na nawr, right? Mae rhaid fi chwarae fe. Ond na, na i stopio. Ond beth am na, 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 na. Allai ddim torri'r rheol, na allaf. Allai ddim torri'r rheol. Mae rhaid i fi gadw pethau yn gwbl ar hap, neu mae e'n dechrau mynd yn bach yn ffasgaidd i natur. Miss P yn dweud, wyt ti'n gwybod beth yw'r dyddiad ar hwnna? Mae wedi bod yn y rhewgell. 28 o Awst. Iechyd da. Joseph yn wir. Cian Ciran, Outside In. Oedd hwnna'n swnio'n debyg iawn i stwff oedd ar Lovecraft gan Super Furries. Mae gan y Super Furries a aelodau unigol ei silff arbenigol. Ynghyd, mae'n rhannu, mae'n cael ei rannu gan y dyn hwn. Sef fe. A bydde fe'n briodol i ni stico fe ymlaen nawr, ie, yeah, pam ddim. Rhywbeth, rhywbeth random ganddo fe ar rhap. Gadewch i ni weld os di yn gweithio. Ydy, mae'n gweithio. Trac 6 ar... Ai breuddwydion yw hwn? Swnio'n wych. Llachau arian tyn o awr, tyn o awr, tyn o awr. Daw i'r byd llawenydd mawr, ar noson oer Nadolig. Celynen werdd ac yr uchelydd, grawn yn goch ei grawn yn wyn. A'r eira'n lluwchio dros y llyn, ar noson oer Nadolig. Yn ei garlusg daw Siôn Corn, daw Siôn Corn, daw Siôn Corn. I blant o'r Lunden i Sir Fôn, ar noson oer Nadolig. Celynen werdd ac yr uchelydd, grawn yn goch ei grawn yn wyn. A'r eira'n lluwchio dros y llyn, ar noson oer Nadolig. Syndod ryfedd yn y nos, yn y nos, yn y nos. Llwythau ac anrhegion dlos, ar bore oer Nadolig. Celynen werdd ac yr uchelydd, Grawn yn goch, ei grawn yn wyn. A'r eira'n lluwchio dros y llyn, ar noson oer Nadolig. Reit, dyna Mike Stevens, a, ac am ryw reswm dwi wedi tynnu Neil Diamond mas. Can o'i album e, 12 can, 12 songs, random. Random, random, dyma fe, dyma'r ail gan, sef... If you're thinking that my life is a hoot and a holler from the start of the day to the dark of the night, and that it's ringing like a bell that you only want to follow, gotta trust me when I say I'm just trying to get it right. Still I think about myself as a lucky old dreamer. And if you're asking me to tell, is it worth what I paid? You're gonna hear me say, hell yeah it is. And I say it loud, I loved it all, and I'm not too proud. I freed my soul, just let it fly. Hell yeah, this crazy life around me, it confuses and confounds me, but it's all the life I've got until I die. Hell yeah, it is. If you're asking for my time, isn't much left to give you. Okay, mae Bobsy yn mynd i rapio dros Neil Diamond oherwydd mae gennym ni sefyllfa lle mae pobl yn ystyried eu meidroldeb fel rhywbeth gwbl gorfodol, does dim angen derbyn hynny. Neil, does dim angen derbyn hynny. Cyfan ti eisiau neud yw meddwl am y tragwyddol. Cred yn y tragwyddol. Yn y gobaith, ti'n dyfynnu uffern, ti'n enwi'r gan, yn gadarnhaol, uffernol, dyna enw'r gan, dyna enw'r gan, dyna enw'r gan, ond mae fy nghân, mae fy nghân yn wahanol. Mae fy nghân, mae fy nghân yn wahanol. Mae fy nghân yn wahanol. Mae fy nghân. Back to you. And my head up in the sky. But it's where I wanna be. It's a life that's made for caring. Got a song to pass the day and a girl to share the night. So if I ask you when I'm gone, was it everything you wanted? And when he had to travel on, did he know he'd be missed? You can tell them this. Hell yeah, he did. He saw it all. Right, that's Neil, Neil Diamond. A chi'n gwybod be dwi eisiau glywed nawr, yn dydych? Of Neil Diamond. Mae rhaid mai fy ymenydd oedd yn gweithio yn is-ymwybodol pan weles i Cian Ciarán, wedyn gwrando ar Cian Ciarán, atgoffa fi o Lovecraft, meddwl am Super Furries, wedyn meddwl yn is-ymwybodol am the very best of Neil Diamond, sydd yn wych. Ond does gennym ni ddim yr adnoddau i chwarae gormod o ganeuon. Oes, wel, ma na, na, beth sy'n bod? Mae eisiau chwarae fe, mae eisiau chwarae fe. Dwi'n mynd i chwarae fe. O le ddath hwn nawr? O le ddath hwn? O le ddath hwn? O ba silff ddath hwn? O, pa bach. Na i sticio fe. Oh, i chi gael syniad, dwi'n trio dosbarthu nhw er mwyn i fi gofio lle mae pethau. Ond mae CDs yn cuddio CDs eraill, gan fod dim digon o le. Ar ôl i fi brynu lot o'r siop elusen. Oh, beth am Jim Reeves? Just er mwyn, just er mwyn. Jim Reeves, gadewch ni glywed Jim, eh? Neil Diamond i Jim. Dyma raglen, ni wedi clywed Mike, mae e dros, come on, Hugh, stick a fe. Gwasga'r botwm gywir. Pa CD sydd dyn ni fan hyn nawr? Pa rif? Dyma Jim Reeves o'r CD 114. Now here's a song that I recorded 6 or 8 months ago that we'll run through for you, and hope you'll enjoy hearing it again. It's called I Love You More. Thank you. I love you more with every wave that breaks upon some far and distant lonely island shore. I love you more with every drop of rain that falls, with every drop that falls, I love you more. At night I watch the moon on high and count the stars up in the sky. With every star that shines tonight, my love for you is just as bright. I love you more be true to you. I know you'll always love me too, forevermore. At night I watch the moon on high and count the stars up in the sky. For every star that shines tonight, my love for you is just as bright. I love you more. Forever I'll be true to you. I know you'll always love me too, forevermore. Clasur. Da iawn, boi. Thanks a lot, fellas. Dyna Jim Reeves, a dwi'n edrych llithro ddarllen dros y nodiadau yma. His ever-present run in the country chart began with Yonder Comes a Sucker in 1955 and ran through to 1969, but it was the February 1957 release of Four Walls, a sorry tale of a man whose girl loved the honky-tonk life more than him, that started the crossover effect that would take Reeves beyond country into popular music legend. He'll Have to Go proved his passport to international stardom. OK, ni'n mynd i checo hwnna mas. Pa un yw hwnna? Cos mae'n canu cloch. Gyda unrhyw fans o Prefab Sprout, Richard Griffiths, put your sweet lips a little closer to the phone. O, boi bach, beth sy'n digwydd i ni fan hyn nawr te? Dyn ni'n mynd i chwarae hwnna mewn munud. Lle ath e? Lle ath y clawr? Lle ath y clawr? Nid Casi Wyn. Stori am Casi Wyn yn y man. Oedd hwnna yn y... Na, gewch chi e nawr. Oedd e yn y bag fy mab oedd yn llawn o bethau i roi i'r siop elusen a gyrhaeddes i na just mewn pryd er mwyn dweud, na, mi gymerai hwnna, diolch yn fawr iawn, sef bag llawn o nwyddau a llyfrau a CDs o'n i wedi rhoi iddo fe, ond o'n i heb roi Casi Wyn. Dwi'n meddwl mai gwraig Osh oedd wedi rhoi hwnna yn y bag oedd ar y ffordd i'r siop elusen. Nawn ni chwarae fe nawr yn, mwyn, mwy, yn lle yn mwydro amdano fe, a na i check mas. He'll Have to Go mewn munud. Put your sweet lips a little closer to the phone. Dwi'n gwybod dim byd am Casi Wyn. Ydy hi'n enwog? Ydy hi wedi ennill gwobrwyon? Come on, Hugh. Random, random. The summer wine turned sour. Suddenly it was winter, leaving trails of leaves behind. The blue skies got darker and the wind turned colder. All I wanted to do was hide. Away he goes. Why, oh, why won't the wind just carry him home? Promise I'd keep him safe from the dark. He stole my soul. Not even the birds sing their song anymore. Anymore. And as the people disappear, my whole body begins to shiver. And I ask myself, do I belong here? Away he goes. Why, oh, why won't the wind just carry him home? Promise I'd keep him safe from the dark. He stole my soul. Not even the birds sing the song anymore. Anymore. Standing on the edge and I'm hoping, praying that someone will save me, save me from this misery. Standing on the edge and I'm hoping, praying that someone will save me, save me from this misery. Away he goes. Why, oh, why won't the winds just carry him home? Promise I'd keep him safe from the dark. He stole my soul. Not even the birds sing their song anymore. Anymore. He stole my soul. Not even the birds sing their song anymore. Casi Wyn, a nawr dyma Prefab Sprout. Gobeithio. Ydy e? Ydy e yn gweithio? He'll Have to Go. Go, go, go. Put your sweet lips a little closer to the phone. Let's pretend we're together all alone. I'll tell the man to turn the jukebox way down low. And you can tell your friend there with you he'll have to go. Whisper to me, tell me, do you love me true? Or is he holding you the way I do? Though love is blind, make up your mind, I have to know. Should I hang up or will you tell him he'll have to go? You can't say the words I want to hear while you're with another man. Do you want me? Answer yes or no, darling, I will understand. Put your sweet lips a little closer to the phone. Let's pretend we're together all alone. I'll tell the man to turn the jukebox way down low. And you can tell your friend there with you he'll have to go. Alla i ddim chwarae Neil, The Very Best of Neil Diamond, oherwydd mae'n mynd yn erbyn polisi. Wel, ydy e'n mynd yn erbyn y polisi? Dwi ddim yn siŵr iawn, cos dwi newydd chwarae hwnna oherwydd i fi ddarllen e ar hwn. A o'n i'n chwilio am hwn, a newydd ffeindio fe yn yr... Da iawn. So, dyma'r gân ola. Dwi'n meddwl... Na, chi gyd wedi clywed. Hwnna, yn dydych? Chi gyd wedi clywed hwnna. Ynddo. Chi wedi clywed hwnna. Ynddo. Chi wedi. The very best of Neil Diamond. Ie. Yeah. Na i ddim chwarae hwnna. Ond... Um... Oce, okay, i orffen, rydych chi'n gwrando ar Cwpla Bobby Hawk 2. I'm gonna have to go. So, um, dyfnder cymeriad Duw a'r gygendor enfawr rhyngddo a chymeriad pobl fel fi. Mae yna gynllun i wyrdroi'r y ddedfryd, y dedfryd, y ddedfryd neu'r y dedfryd? Y ddedfryd, does bosib. Let's check. Y ddedfryd, y dedfryd, y dedfryd. Dedfryd. D, e, d. Dead, diffiantrwydd, diflannu, di-drafferth, waw, lot o eiriau di, di-baid, di-addurn, defnynnu, dedfryd, datguddiad, amlygiad, dadleniad, eglurhad, mynegiad, datganiad, disclosure, revelation, deddfwr, deddfwyr, un sy'n gwneuthur cyfreithiau, legislator. Dedfryd, Dedfryd. Dedfrydu, to give a verdict. Rhoi dedfryd, dyfarnu. Dedfryd, enw benywaidd. Dedfrydau, dyfarniad. Rheithwyr, rheithfarn, barn, ar ôl arholiad, etc. Verdict. Y ddedfryd hon. Mae'r ddedfryd wedi ei gwyrdroi o euogrwydd gan Dduw ddaeth yn ddyn, gafodd ei gorff a'i enaid ei aberthu'n ddi-bechod, er mwyn diwallu, er mwyn i gyfiawnder gael ei wneud. Mae'n clirio'r eog, a dyfyniad yn Saesneg, O Eseia 49:6, ni'n mynd o flaen y drol, ond dim ots. It is too small a thing for you, medde Duw, y tad, wrth y mab, to be my servant to restore the tribes of Jacob and bring back those of Israel I have kept. I will also make you a light for the Gentiles, that my salvation may reach to the ends of the earth. God is holier than I think. God is sterner than I think. Half time, God is stronger than I think, and God is closer than I think.